Lungset chang dia ka phal lou hi, ka sen ang koi na mel lom pui. Dam lai khun chung na jal lai ni, lungin alang jing e. A ang sung nom in chol ta, na thu lel thina um talou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhaolha damin nei nga un. Na sun sao nen dam noiya hin, vachoi cheng to tong don vai mo. Jopa sulnung ve ngam louvin, na vang ngai in ka mau. A ang sung nom in chol ta, na thu lel thina um talou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhaolha damin nei nga un. Munpi ngai um khulsin jopa, Pathen gonsa sang mai tange. Na mel lum song ka hin tung ui, lhaolha nom in chol tan. A ang sung nom in chol tan. Na thu lel thina um talou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhaolha damin nei nga un. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhaolha damin nei nga un. Mihem hinkho chedan ho hi kahethem poi. Iding he u nakhang hoi lai. Lungtupsa molso jou louva, tolthing pah bang namol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng kajong le chun. Nasing sung mi gol le paiten, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. Singsung mite silung mit in ahung lange. Nadam lai a natoh ga ho, nalai jon cheng le chun najo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng kajong le chun. Nasing sung mi gol le paiten, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. ada. Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon le hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon le hin ve un. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Ponloupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kambanna dingin, ahoina sei joulou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalung kambanna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu, nei sil thengin lhagao. Tuni nisim 13 June, kum 2026. Anikho le aphat mun tah a eilhun u masan Pathen kahin thangvah in, tuni hiche lhansong hondohna kin gona kin thempu ding Pastor Lalkho Kipgen, Pastor JC Luiang Baptist Church in phat ilahpeh diu ahin, chulai lhanmun a kin hi chomcha hiding ahin, hijeh chun ibonchauvin lunglut tah in pan ana la cheh u hitin, phat lhan taona Pa Lalcha, Men Chairman in neipeh uvin tin, cheu tengle Minister pa in tuni lhansong hondohna kin hi eilahpeh diu ahi ti chu iphondoh nom u hintin, Hijongle phat te ho Pathen henga lhandohna taona nei dingin Pa Lalcha phat kahin pe e. Loupina le ngailutna dimset a ingailu, ka Pau thangvah ka Pathen, tuni nikho phat tah jong hin, aum talou ka Pau, ka Pu, Houchingthang, lhansong dohna kin kona hi, anikho na phat te ho neimusah thei jal uvin, Pakai nangin loupina thangvah ahi. Hiche lai muna hi, kahung kimanchah khom diu ahi, hiche kahung kimanchah khom nau lai, nalhagao vin eilhah khompi diuvin tin, kapanpi nangai jin, Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Lhansong hondohna Minister Pu in phat eilahpi diuvin kahin teme. Avelin, Pa Pathen in, tuni hiche kin mang thei ding le, aphat le amun tah ho eipuilut uva, go le dai jong, tuchan geiya eikhinsang peh jal uvin, avelin Pathen thangvahna kahin pe ahi. In atamjo, alenjo, in mun lama um nalai ahin, sottah jong kahin lah lou ding, ahoi bep seh khat na chu kichai diu ahin. Hijeh chun ahung ho jouse, Pakai minin, akim dam la behseh, aum a jongle, hung kisim dem thim ahi tin. Hiche kin hi, vannei tah, hilou vai le, itobang kin kin bol talou ding ahi jeh chun, ngailut nei tah in, tan la chu te ti jong chu, Pakai mina temna kahin nei ahi e. Pathen thu mun khat hin simdoh inge. Semtilbu Genesis bung 23 chang 19, 20. Achuti kichai phat in Abraham in jong ajinu Sarah chu Mamre nisolam Canaan gam sunga Hebron kiti Machpelah leilai a songlhan kiu sunga chun avui tai. Aleimun le aleilai a songlhan kiu chu Hit miten alhan mun dingin Abraham chu achansah tauve. Pathen in athu isimdoh phatthei eiboh peh uvin tin. Aleimun hi free gift ahin, ahivangin ama in aji ngailutna jong hi intin, aman a akichoh, sum apeh a akichoh ahin, chujongle aleimun hi khonung chan geiya ama le a insung mite kivuina chan geiya jong ana pang ahi. Chuteng le Abraham in ajinu hi athi jou nung chan geiya jong alungdamsa hi jana apeh a, kitup tah le phatecha le lolhing tah a songlhan khat a hi ana koidoh ahi, ahilouva le ana vuidoh ahi. Hiche hin mihem khat a dinga ngailutna lah a, asangpen le alenpen khat chu athi nikho, ahilouva athi jou a hi a inneipu in a inneipi avetsah ahi, ti hi chomcha hijongle a Bible a kona kaseidoh nom ahin, hitoh kilhon chun tuni in aum talou, ngailut umtah Pa Houchinthang in aman eidalha masau henlang hijongle, insunga aji ahin, tengle achate ahin, amou ahin, atu ahin, insung mi adang dang hon ama ingailut nau le, ija nau le, ama umte hijongle, ama mela mu thei ding, lim le mela ama kimu te hijongle, vetlom tah khat hitobang lhansong idoh theipeh pau hi nangho bouseh nahipouvin, jet le vei a cheng ho ahin, hetphah lou miho jengin jong, inneipu nangailut nau le nalungset nau hi hichan geijin asange ti mudoh theina ahi e. Hijeh chun thi jou nung jenga jong ngailutna in nakikan khom nalai uve. Hitoh kilhon chun mabana jong ngailutna in khat le khat insung mi hung kikan khom jing uvin ti chu Pakai mina tilkhouna ahilouva le athu toh kitoh a kahin temna, kahin seinom ahin, mi tamtah in nu le pa athi tengle, insung mi thi tengle, alhan muna akikoidoh khu achaina agel jong aumin, koimacha in alhan mun chu hoilai hitam ti kum 10 jou vai kavet nai jongle, ana melchih jou talou jong chu mi kium dalou ahin. Tuni in, hiche hi kum sot tah, koimachan jong avela aman thei talou ding, koimachan jong agu thei talou ding, ama umna hi, ama lupna hi ti, hiche isemdoh pau hi, athah beh in, Pakai Pathen in, insung mite, hiche ibuipi nau le hitobang thil igon nauva kona hin khat le khat mabana jong kingailutna, tengle kihetthemna, kilungsetna in eisempeh tauhen ti chu achaina pen a kahin seidoh nom hi intin, tuhin keima in song hondohna hin nei kating, hiche hi kahin nei chai tengle taona kahin nei ding, taona ho jouse ahung kichai tengle insung mite in hiche lhansong a hi, hiche mun a hi pahvui koina ahin nei tengule, ibonchauva inmun lama chu koimacha mun choma chim louva inmun lama ikile cheh diuva jong Pakai mina temna kahin nei ahi nahi. Hiti ahijeh chun hiche lungsong hi tuni nisim 13 alha 6, Pakai kum 2026 nikho in, keima Pakai lhacha Pastor Lalkho Kipgen, Pastor JC Loijang Baptist Church in aumtalou Pa H. Ouchinthang lim le mel a mu ding le insung mite in lhamonna le lungmonna anei theina diu, ama umta hijongle ahinkho thusim ho geldoh jinga aum theina dingin, keima Pakai lhacha in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna kahin nei ahitai. Songa hung kijih thucheng hi keima in jo khamkham in simdohna hin nei kate. Ngilni umlou jopa, Pa H. Houchinthang Simte, 25 March 1958 to 1st June 2024. Son of Pa Late Dongjathang Simte and Nu Late Donjangai Simte, cha get lah a sagina ahi. Hung ngil jouse inge jopa o, na insung mi ngai tengin, na hantunga na mel a mu ding, Janglum song hi kahung tunsah u hi. Nikhat le pa koma ikimu kit dingun kakinem u ahi. Ahinkho thusim tomkim. 1981 kumin Manipur Rifle, MR a ana panga, 31st March 2001 in ana pension hi. 21st June 1991 kumin ahinkhoa dia atengkhompi dingin a inneipi Nu Nemjohoi toh kitenna ana nei uva, Pathen goupeh tapa ni anei u hi. Ama hi Pathen laumi, mi dihtah le khankho neitah le lungsetna haomi ahi bana, hindan kitup tah le inten ngaina tah pa manpha tah ahi a, khangthu le tondan kisem tah le donthei tah mi ahi. Chule pi le pu, nu le pa, u le nao, sung le pu, tu le ta ngaina tah le lungtoh tah pa chengkam tah ahi. Adam lai a la dei. Pathen a angsung sengtho noma Christian Labu number 467, Bible chang deilhen, 2 Corinth bung 13 chang 5 le Rome bung 12 chang 9, songphuttu aji ngaitah Nu Nemjohoi, atate H. Thanglianmang Simte, H. Seiliansang Simte, amou H. Chinneithem, atunu H. Hoineikim, Minister Pastor Lalkho Kipgen, Pastor JC Loijang Baptist Church, date 13/6/2026. Hiche chu alhan songa hung kijih thucheng ahin, taona in lungthim cheh uva ana kop u hitin, keima in ogin in taona hin nei inge kati. Kahung kon nau le kahung kile kit nadiu tonsotna hing jing ka Pathen, tahsan chate a dinga leiset thina hi achaina ahipon, tonsot hinna aum nalai e ti kinepna lentah na lekhabu thenga neimusah jal un nangma thangvahna kapeuvin ahi. Lungthim lunggel ahin senkhom uva, ama lim le mel a mu thei ding, ahinkho thusim ho, kala a khat le ni jeng in jong ahet theina dinga, hiche lumsung thupi tah ahin dopi thei jal un, Pakai ka Pathen, nangma thangvahna kahin peuvin ahi. Pakai ka Pathen, mihem a dinga lungtup khat molso kiti hi lungna chim um tah ahi, tengle lung-oina dimset ahi ti kamu bang u chun, tuni nikho a hiche lhansong insung miten adopeh u hi, tahsa mihem hina a, alunghem nau, apuldou nau, adam laiya ichan gei ham khat na kajen jou pouve ati nau chan gei ho asuhmil thei uva, hiche hin Pakai insung mi alen aneo abonchauva lungmonna le lhamonna le chamna nahin peh theina ahina dingin, Pakai, asong le alhanmun chungvum lampeh a, hiche lungmonna pa chu, hiche ngailutna pa chu, nangin athah a bia insunga nahin bohlhah peh dingin nakoma kahung taovin ahi. Athi jou nung hijongle, alim bol uva, angailut nau amusah bang u hin, mabana jong adam cheng, kingailutna, kilungsetna, kihomthona in vai ahin hom kit a, nangma lungsetna jal a, ngailutna a dim insung ahi theina ding uvin nakoma kahung taovin ahi. O lungset them Pakai ka Pathen, tuni nikho hin, kala kum kum le insung mi in hiche mun ahin phahna jong um maithei ahin, hiche mun aphah teng ule, kana le thilonna hilouvin, alhansong ho, kilim bol dan pa ho jong amu teng ule, mihem hina in, lungna chamkimna le lunglhaina ho jong nahin peh a, nangma loupina ho le nangma mi ngailutna ho jong adam chengin kamu theinau ahina dingin nakoma kahung taovin ahi. Hiche song chunga kisun bang hin, insung mite in jong phat khat teng le Pakai mun sem, hiche muna chu kapa toh, ka inneipu toh, kapu toh, kimuto ding kahiuve ti lampang joh ahi, kilhamonna anei theinau ahina dingin, thucheng ngeitah ahin jih bang u hin, lungput lungthim hinkho mangtau hen tin alhacha nakoma kahung taovin ahi. Pakai ka Pathen, insung mite in sum le pai, tha le jung lut tah a asem u ahi toh kilhonin, hiche mun hi asuse thei ding, koitobang hena sasa a Pakai, suse a, ahilou ahile, sutel a, tehse aum ahile, nangin achungthu kilom tah a nahin ten dingin jong nalhacha nakoma thukhina kahin nei kit in ahi. Hijeh chun, kitup tah le alhouna thei chan a, nangma jong Pakai, neihetpeh uva, neivenpeh ding uvin jong, nangma khut a kahin vopsah in, nangma khut a kahin lhan in ahi. Lhanmun kin ho kahin chei diu ahitah toh kilhonin, hikom mun hi kahin dalhah diu, in lam jon a ahung jouse kache kit diu ahijeh chun, lamkah tuikah lah a kona, kitohkhahna thei, kisuhkhahna thei a konin neiveng uvin lang, in lam kin ho jong kitup tah a kapat uva kachei theina ding uvin, napanpina ngaichan nakoma kahung taovin ahi. Tuni kin chomcha kamanna sung uva hin, nangma loupina hung kiphong in lang, insung mite lunglhaina, lungmonna, kipana in neisempeh tauvin tin, thangvah pumpum in, Huhhingpu Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Khulsin chang dia kaphal lou hi, kasen angkoi namel lompoi. Damlai khun chung najal lai ni, lungin alang jinge. Angsung nomin choltan, nathoh lel thina umtalou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhaolha damin nei nga un. Nasonsau nen damnoiya hin, vansoi cheng toh tongdon vaimo. Ajopa sulnung ve ngam louvin, navang ngaiyin kamao. A-angsung nomin choltan, natthoh le thina umtalou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhao lhadamin nei ngah un. Munpi ngai um khulsin jopa, Pathen gonsa sang mai tange. Namel lumsong kahin tung ui, lhao lha nomin choltan. A-angsung nomin choltan, natthoh le thina umtalou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhao lhadamin nei ngah. Ahithei le program hi pan taleu hen phan tin, chule hiche mailanga tou ding hi insung mite hon koi koi tou a pha ham ti hi nahin vettoh uva, chulanga tou dinga kilom hon touna in kilo teng le phat hi aban ni chal pei diu hitan tin, hanmun program akichai tan, in mun a kivaihomna diu phat lana taona, Pa Ginjamang, Houbung Secretary in phat in lahpeh uvin tin, cheu teng le lemna thusei Pa Khaiminlun Simte hung hin tin, Labung BYD JC Loijang, cheu teng le pute phat hung hin tin, ban le insung mite phat hung hin tin, insung mite phat hung kichai teng le special number Nu Lhainei in phat in lahpeh uvin tin, cheu teng le chun houlimna, JC Loijang Baptist Church, JC Loijang Village Authority, cheu le special number Nu Hoineihat in Pathen vahchoina le sahna phat in lan tin, ban le kipa thuseina Pa Jampao insung bepa in ahin la a, thangvahna la, houbung la, 294, Thina Lui Gal a ti chu ina sah khom uva, kin gon khomkhana le ankong taona hi Pa Paubul Mission Secretary in phat ahin lah ding ahi ti chu iphondoh nom u hin tin, ngailut jal a thilpeh penom hon, Nungah Chosong le Gollhang Lalkho khut a eipeh jing diu ahi. Pakai phatna jal a, tu jingkah a umtalou Pa H. Houchingthang lhansong hondohna kin ho lhanmun program in chai nung uva, in mun a jong kimangcha thei dinga hinkho damna eipeu Pathen thangvahna manlang program ti ana pan tau hitin, ipi hijongle kin gon a jao ding ho jouse touna hi themkhat ahung boi jep jeh in, gollhang hon chulang khun parachute ahin khai kit uvin, chulang chu ana ngah them u hitin, touna changlou hon phat ipat diu tah jeh in, Houbung Secretary Pa Ginjamang in Pathen henga phat lana taona in neipeh u le phante. Van le leiset sema, keiho jouse ngaisem u, vana um ka Pau Pathen, nami lungsetna kachang uvin, tuni nikho aumtalou ka Pau, Pa Houchingthang, lhansong hondohna kahin nei u, banjoma, lai in muna, program chomcha, ka insung miten ahin gon u hi, boilou hela, damsel a kachai theina diuvin, nangman na Lhagao Theng in khat cheh in neiumpi uvin tin, hicheng a chu eihuhhingpu, Pakai Jesu Christa min in nakoma kahung tao uhi. Lemna thusei dingin Pa Khaiminlun Simte ama phat ahin peu hite. Amasa in, ka Pau Chingthang, ngaina hung thei khom teng teng masa in jan masa in. Ka Pau Chingthang hi asi nia pat nana boipi uva, miten tungse in vel chet uva, ban a lhansong kon tan pha, gim le tol khosa lou a, nanao tampi tah nahung kai te teng teng tunga kipa thu kahin gen ahi. Amau note jal a program lolhing jeng, ve ve kipa thu kahin gen a. Chule tunia in neite neokhat neh le tah kabol uva, tute jong kamai lou a, an ne lou a, pai lou a mo, tune sa chet dingin, kang chel son son ahi chi, kang vaidohna tunga kang gen ahin, tuni program tan atop tan nang jasah dingin, koima lungset tah a hung paisah lou a, program atop tan nang jasah ding kang chel ahi, pai nge. Kipa umin, aban a chalou hitin, Pathen vahchoina la sa dingin, BYD JC Loijang phat kahin pe e. Kipa umin, phat aban a chalou hitin, tuin houlimna pute phat hung hi ding ahin, masa in, umtalou pa Houchingthang pute in phat hin lan tin, cheu teng le, amaho kichai chai teng le, Mangpi pute in ahin jom pai dingin kahin tem uvin, pute phat kahin pe e. Tuni hun a, kupa itah, Hanglua Houchingthang Simte, heijingna suang honna kina. Ngaina chia la um te jouse. Tu teng i thei te teng. I bia u Pathen, Pa Jesu Christ minin chibai kang bol e. Ahile, tunia kin hi, Lamka lama jong. Janin mo han a, tuni mo lopna um in. Houchingthang loinun program ahung gen le ka mo in. Ana jada ka ya. Abang dia program um lai lai. Program nang si. Kima thei lou tua tua. Nem ja hoi in. Asunga kigel ti nang thei ta lou tua che lai. Hou tan kang gel ua. Ei pen ei le. Ani tate nama nai chiang le priority ka pe mai a. program dang taisan amin. Kei kahung hol thei a kakipah mama e. Ahile, tunia kagen nuam chu, kani Lunzangai hi, kani te lah a, ni kanei a, ani un, Anglu a phung tua a, mo tha uva. Ahi kani Lunzangai pen a pasal Henja. Henja. Pakhat khat, kei ba kamang ta. Ama kagang ahi a. Henching pa pa ahi a. Ahile, tangthu sotpi tah kanei ma lan la kou du mo gen sa apoimo jol thing gen vangin. Kagang Thangjahen ahi a. En ka u pian in no kipan alam vai ahi. Ahile ka u sin nang i gang pa na pian a. Tutan na tun di thei a na lam vai a le i gang Thangjahen. Ka u Lalzaneng a, athusam te athei a ka u Lalzaneng chu ma. Ka dong se ding a. Ahile, kani teni chu, ka pa Baktang bel a pian na pa u la, Lunzalal ka ti chu vangin, na la ma jong tanu pasal nei lou, tanu ten ka pa bel a chin um a. Kani Donzangai, ko kisai kia leu leu ahile, ama ka mang thei lou, ama ta te chang le, ka ngai khoh dan le, a itna khu, kani Donzangai itna khu, pi dan hi, leitung a love is the greatest a chiu khu. Jong hi in, manga mangil di lou khu kani, anua te a khol na le, ta te, kani vang, ama tobang, leitung a um ta lou, cha kati, are o, va bungbu tu la pai te, na yo chan, ka gel gel chang le, kani ngin la te, kani na lo te, ko mangil di gon lou. Tuna ta te tom no ka da bua. Haochingthang ko da, Haochingthang ka kai ko dam kia bai te ni nga, adam ko chom no chi bua. Tunia ka ngai khoh san le kani itna thupi seng seng in. Amau program pen, ngot nel sia thei lou, adang um jong le na, chang ho, chung kang gel kho u ahi. Mu chiang le, ka tupa Haochingthang tungtang ne kang gen jel ding a. Ka gen jo chiang le, ka tupa Haochingthang a sia jong gal man lou dan kai jel pon khat in pe vang a loi min kila vangin. Lo che ka gen jo chiang thum na ka kha ding hing di dan ahi. Haochingthang tunga gen ding a poimo ka sah pi. Ka pu taun. Tongzahao, Haochingthang, Tongzahao, Zalian pu min khat lou ka hi uva. Ka nin anua te asah thei dan hi. Ka u Lalzaniang jong anua te min apia a. Haochingthang jong anua te min apia. Ka pa tong. Kei a dia kang ka. Hi ni kingaina na lian mama ai chi bang anua te sa thei mo. Ka ni don na ai a thupi mama. Ka hi. Hi ni kei ka gel chiang le. Ka ni ngin na ka gel chiang jong. Pia thu lou na ka mitpi a luang u chiang na. Ni o. Mangil gol lou. Na ka chi chiang ni. Tun Haochingthang tungtang gen ta vangin. Haochingthang to pu min ka hi na tu uva. Ama jong mi ngaina dan nong ma. Som tuai cha bang 81 vel lai Manipur a pang kila. Ama adang teng teng a fit in ya khu koi sia thao jang me te de ki cha kin wal ta lai. A pu pa ka u khan me thong a sa pa kung. Sa ri ri teng a fit a te ka gen sa nang na gen sia. Kala diu sia. Haochingthang kipa se se min. Pasian koma thuchiam ahile, Mangpa, chubang kham a laiya, kham nang pia, pa sen sen ka lo masa pen te vang sin. Tulai Manipur a pon pen sang gu a lo. A pe hi yang a tua mo a se lo le, a tua mo. Ahile, 2001 a hung pension in, tua Tuibuong le Bijam kikal a, lot plot khang leiya. Hao, ka chi ta. Tua na gam nei khun a thei, bangja na sai, lakh 60 le lakh 55 ka. Bang jeh a mi na mu ahi. Pasian koma na thuchiam, na tangtun a mo. Na ha khat lo masa pen pen Mangpa koma na pia, ha tua ma na pia a. Tua Pasian ang gol jo jeh a nang tun, lakh 55. Tua nang le, kum yang juai ta ang le jeh, le mo. Pia tan chit tong tom ka thei a mo. Pasian gol jo, Pasian pen ei ginom bou le mo. Pasian hi a ginom mama, Haochingthang tunga. Pathen ginum bel tah, athuchiam pel ngailou pa hi, Haochinthang in ama lampanga athuchiam mo, avo khu asuhtang pen in, Pathen hung pension pha gual jo la, khulai lakh 1 a alei humi kum a. Tua kan kum tia 2020, tua tia kan pen in, khu Pathen jal ka in mun pen, lakh 50 le 40 ka, ai chi thei amo, ai gin a di en thei hi, chi bang ka le ka tu pa lo chi ma chin, ti ta me ta ta pa ne nei chi thei ka thei ta. Tutung pen na ko jong, pakhat bei mu lai a, kipah huai a. Ba ka mangil thei lou ding ahile, ka ni hing in, leitung a damsung, ka damsung uva mangil lou ding, legacy a ko itna kichi. Anu ate sa thei da, ka ni ten. Hung jia tai ni, ka ni ten ma kichat chat, ki jia mo, bang, bol di thei, bol thei thei, alou thei lou, adang teng kitaisan, nam chi nam jia ngai. Ka tupa Khaikho hi, a Khaikho in ka chia Haochinthang tung tanga, pai san to kan ta lang tia vangin, kan ta lo jot chiang le, kam khan gen na lai vangin, lo chiang le, wan pia na, lo chiang le, tao na ka hung, kha na diu a le, ka gen sot ka de lai ta hung la, mi khen ka gen sot chiang na in sal pai ka diu a. Na na, te khen, te khen ni na ngai chiang na la mo, tu ka mo gen lo, tu tak nin ka gen le, je na ngai chiang la. Sam 116 na, chang 15 sim le, sapha min mi jouse thei ding gen masa vang. Precious in the sight of the Lord is the death of his saint. Mangpa mitmu in, ami siangthou si khu, aman thama ma hi. Tusi hamin ahu, Thadou ham jong ahu in khat si vanin, aman phai ahu hi. Chi he jiang a, atupa si hi siang phai mai aman. Apian, hoi tan na kinei in, la ya pi ko New Testament tan, hoi tan tan na la a. Bang kim teng ginum tan pe to jen. Ya, ya ni ka tupa hi, ai, leitung sanga nop jo deu planet a na ki transfer ya Pathen in, ama kunga khol dam sei mai a. Ya ni dau chang le, a loi nu le ta ten jong sang gam tang ten jong. Ai, tupa Haochinthang in anu a sian ka si hoi ta. Pathen jao ding, dihtah ding, ginum ding, chi te hi, mangil lou ding un chu, i vai vai ma ma hi, Pathen, ta gen sao si in, ami che mangpa ka ma tin pia ding na hai, Pathen in tun, i teng ma tang in, ka puan pia di pen, a luang, ka gang di na, a loi nung la sa ban, ma in, ni ka tin ma ma la si. Pangkon Pathen, na loupina hi, hichinin, ning tate kong atin hi. Tuni honin, 2024 June tarik 1 na, nang kong ahung josah, nang kong ahung toldamsah kati ko. Ei Haochinthang sinte. Ama thei gei na. Tate, sinte, tate. Suang do na, kin a um a hita. Nang jalin, ama, yen na pute, te, ga pute. Yen ga tu, nang che khat te. Yen ga kum jen na min loupi tam ta hi. Apa nang katupan. Anu asia aji ngei le, atate le asangte jong, tung lama hamon in la, ama le ka sia hoi ta, anu asia te, atate le asangte, le ka bang ta na ten jong, kang e kong le, ama, ta le tu ka taisan sung sia lo, ka sang bang ka, le ka jing bang ka ai sa te, sa le bol te, mang lo ni, ni te bang pi, na ka bol jo sia nangman, ma nang pu, chi le te jo nang ka ni. Nang kang gen uva, kang te teng teng. Mangpa le Hundampa na tapa Jesu Christ min thiangtho na teng uva ka pon u hi. Amen. Kang teng gen uva. Kipa umin, tujing tujan weather kisuh hi jongle tabang phat pha, kin gon mang thei a, weather kisuh ta ipi uva mi jat ipi khong Pathen thangvahna kan pen. Chuteng le conduct in program a jao lou hi jongle phat kan thumna uva Mangpi pute in tong phat ipi jeh ma chong kipa thu kan sei in. Hi pau in tuni hi, keiho, kei a dinga ka u, atah pen ka u Nemhoi, ama in neipu ka u Haochinthang. Mangpi Haokip lah a cheng ahi ta, apa min hi Hao kahung kijih kha in ipi jongle, Haochinthang Simte, keiho dinga ka u tah pen u, jipa hi natoh lhon a tuni hi, Mangpi pa dinga, akin chaini pen, ti ding hung hitan tin, hiche jang lungsung kidon ahi. Hiche phat a hin keihon jong, ka u Nemhoi sopite, pinpi, chuteng le pinpi lou, u le nao sopi dang dang ho jong, tuni khu in, tabang ka upa u kin gon ahin keihon jong, ka mel kimu lou ding le thilpeh khat beh peh lou ding ka nop lou jeh a phat kan man u ahin. Mangpi pa hi chungchang thu jong jong apu ten ahin sei tan. Chule Mangpi pu hin adol in, neo lai a pat a, phat chomkhat pi ana kicheng khom ahi tin ken jong neocha kahin sei nom in. Mangpi pa hi mi pha mong mong, chulai khosung mi ho chuteng le, Sijol lang a pat a hung, kholui lang ti ding tante, Sijol lang tui lang a pat a hung kondoh mi ho jong ihet diu ahin. Tuni hin ka u Hao hi, mi chuti hin akinai ti ding hi kagel lai le kagel doh lou ahi. Ahin dan a mi pha mong mong ahi. Hiche hi jeh a chu ama hi tuni in aji chate jong avangpha uve kati nom in. Ama um te hi jongle, in lum lou lum ai tin, Pathen phattheibohna cheng thei uvin, angailu diu khosung mi, u le nao tampi tunia, kin gon a hung cheng jong hin het thei ahin. Ipi jongle ka u Hao chungchang thu a kei kangailutna, keiho, Mangpi nu sopite ho, jouse khel a kahin phondoh nom hin tin, tin le Mangpi le nu jong pachatna thu kahin sei nom in, apa um te hi jongle, chulai a chen uva ta kitup ta a, mi tampin jong amo boldoh jou lou, gal le tol lai, phat hahsat lai hitoh, hitabang apa Janglum Songdon a kin, gonte ho hi ngaikhoh tah a amani nu chan ahung kithoto chat lhon a ahin gondoh lhon hi, apa jong alha jong lungmong in tin, chuteng le khosung mi u le nao, insung lang vet din jong kilom e. Hitoh amani pachatna thu kahin phondoh hin tin, Pathen in mapui lhon in tin, mabana jong apa umlou nung hijongle, hitichun ka u Nem jong adam ai le tumel mu hitan, insunga cha le nao, chuteng le mou nei hitan, amani nu cha jong Pathen mapui lhon in tin, inchen lou chen, apa dam lai tabang bang le, apa dam lai sanga nom jo inchen khosa ahin semdoh diuvin, Pathen mapuina channa diuvin phatthei kahin thumpeh nom hin tin. Tuin apute hon Mangpi pa mel a namu ding u, thilpeh khat kahin pe nom in, bel khat ka in hi pen choi in tin. Ka u te dang ho jong, Mangpi nu pinpi sopi ho, phat kin ho jongle, hung khom soh kei dingin thilpeh toh lim kikapna ikop diuvin kahin tem nom in, ka u Lal ahin, ka u Lun ahin, ka u Kim Seimilin jong hung in tin. Hiche thilpeh pehdoh toh lim kilah ga kop ute. Ahung thei thei hung uvin lang. Van lang jong in ale kihou behseh ahi, ipi jongle. Tabang kin gon hi mo um talou ding ahi jeh in. Lim thilpeh doh toh lim kilah khat ga nei ute. Henu chu la. Hoilang um ham? Mangpi le Thim jong lon tin. Ko chong, ko chong la. Manga hung o. Ka u Lhing le loi pa la. Ipi ti ham le thim uvin lang ka nu hi, ana hita ja thinglhang lang a pat a hung le lal thim in tin, insung lang a kichol ahi in. Ajao lou ding chu, nop lou jeh in bang bang lou te. One, two, one, two. Last dia. Okay. Ipau me keu phat chan chu tate sei khel le kingaidam ute. Aban na sal kit u hitin, tuhin insung mite phat ana peu hite. Amasan, hitabang sun pha, kho pha, hinkho mantam tah eipeu, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Hiche kin kon kan nei a kon hin, Pathen in damsel in kamau apui in, atong atham ho jong ahin, insung mite ho kahiuvin. Pathen lungsetna jal a tuni, anikho le aphat te ho alhung thei a, kin te ho mang thei a, ei um tah jeh uvin jong, hitabanga kamau eipuitu, i Pau Pathen, avel in thangvahna kahin pen ahi. Chule tuni a, boi lheh hen lang, weather ho jong kisuhmo lheh hen lang, ahilou le toh ding tham ding tampi nei jong leu hen. Hichea keiho kin gon u ho le keiho adam lai cheng ngailutna jal a u le nao hijat pi hi nahung kalson thei ho hi kagel le kakipah behseh in, u ho na ngailutnau le keiho nei ngailutnau hi sang kasa in. Ken phat umdan ho hi kavet na hile, hitabang phat ho jong hi um thei tapon tin, u le nao i vil ding jong hung kalson thei tapon te tia hi kana gel ahi in. Hijongle boi pumpum hahsa pumpum in, phat ho jong hi bol le dai hon kisuhmo jongle, Pathen in tuni phat pha eipeuvin, naho jouse nahung kalson tia ho kagel le kakipah behseh in, nabonchauvin chibai jong kaboh jou pon, nabonchauvin chibai kahin boh uvin, nakom uva kipa thu kasei nahi. Phat umdan hi kagel le kan bol uva pat hin go aning in, kagel le kagel gel na hin kei jong kaluchang ana doh jing. Ajeh chu lhan langa program kimang ding in toh jong kigamlhat ahi in, chule lamlhah jong go joh jeh in ahahsa in, tuni pi hin go hung jo tale iti hitam ti kagel in, go, aphat nung nai a pat go hi aning in, ahile katao jing uvin insung maicham a jong, Pathen in masa chun kahin seidoh nung khat chu Pathen in kataona asan dan ho. Kachate kong in boi phat ho pi hi ivet le lungkham um behseh i kin diu hi iti ding hitam. Ipi hijongle Pathen kom tunin en ngol in tao tin. Mi kom a hiche jeh ti hi jongle hen Pathen in lunggel a mu ahi in. Go le dai ho, nisa ho jouse chunga thuneitu Pathen ahi in. Ipi hijongle thum ute kati in. Hiche toh kilhon chun Pathen in ilungset mong mong kataonau asang mong mong e ti hi Pathen phatna hi kaseidoh nom le achu kahin sei ahi in. Jani chan gei a chu kajuh dan chu ivet le holsah ji jong um talou. Go noi pia chu kasah u ahitan, lhan lang le in lang kisai kah jeh a jong hi khosunga u le nao, khanglai ho jong kiminphah theilou ahi in. Weather kisuhmo behseh phat chun mi ga kiminphah ding jong ahah tan, hijeh chun ngan sum sum kakitep uvin, katupa Lunjang ahi in, Usat ahi in, Sangboi loite, Vajinga um ho ahi in, Lhanga Phusang ahi in. Hiti chun kakiman khom uvin go noi pia hi kasah uva. Hitia kahin sahdoh u hin hijeh chun amaho jouse chunga jong kakipana thu kahin phong in ahi. Chule, hiche a dinga hi go hi in jong kinei lou ahi in, choh dinga akichin te koma kache a ahile, Boipu le Chiching in he ni pi angai poi kapanpi nau ahi ati in. Hijeh chun kachoh ding le tamtah kasen ding ahi in, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chule, tuni a kin gona hi, Nenei in, ken camera ho jong hi lah lou ding kana ti le, Nenei in he o, keiman la nange ati in, alunggel theina ho hi, a upa damlou a pat in, kanaote dang hin ama jong hin pan ana lauvin, tuchung chan gei a hichan a pan eilah peh u kagel le kakipah behseh in, ama chunga kipa thu kasei. Tuni hin, aho kin gon hi bol ding hi kalunga hi katup dan chu nikum a hi bol ding kati ahile, kana bol jou pon kahahsat jeh in, hiche kabol doh lou hi ipi ti ham, kangailutna hi kapohdoh jou lou tabang in kagel in, Pathen in aban ban in kamau ahin pui in tuhin, hitabang kinte ho hi, kahin boldoh thei jal u jong hin, eibolsoh dohsah pau, Pathen jong avel in thangvahna kahin pe kit ahi. Tuni hin kakingaito to nan kalung jong amodoh in kon in behseh jeh chun, sei ding tampi um jongle, kalung le chim a kaseidoh theilou ding hin mo na mi lungmol kahi toh. Chule lhan eisempeh ho jong lhan sem ding kahol lai jong hol ding kahepon, akah le sung jite koma ho kasei deh deh o katin. Kagel gel le, khosunga Mamang te, Lehmang te hi kasei le, aman jong toh ding tampi nei hen lang ahilou le, abol kha lou ti di jong le, hiti chun gelkhohna jal in eihin bolpeh in. Gunin lai tah hi toh, amun gamla toh ahile, ahahsa mama jing, amahon atohnau ahahsa in, agari u toh, generator u toh, hita chu kithoa bang le agari u jong jan gih tena generator ho jong. Hita chu ham ham a ngailutna neitah in boldoh kit u ahi jeh in jong amaho chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Tuni hin kaseinom tamtah um jongle, phat ho jong hi hung kino ding ahin, hijeh chun jingkah program a kigong ahi jeh in ken kipa thilpeh neo khat kabol nom in, chuche in hin choi in lang. Amasan, tuni a lhan song eihondoh peh u minister pa, Pastor Holpu, pon khat kahin silpeh nom in. Hung ding o. Chule abana tuni a phat eitolpeh u, Pa Lalboi, Pa Lalboi pon khat, hao tu khat, khat nom. Chule, ka pu, ka u Haopu te, ka pu Haolin, pon khat in silpeh in e. Okay, thank you. Ka pu hi ahile ama hi, tua hi aji achate Philippines a um ahin. Ama hi Bible suna hung ahin, ama hi hilang toh lang a kop lele hin aman ahin seitan. U Haotomin khat pu hin kei jong ka ngailu mama jingin. Mangpi Mary jong chun ahung in phat amangin, U Haoin kham ana neina ho jong hi, tute jal ahi ti chu tunia hi ken jong kan phondoh ahi. Pathen in pute phatah ana peh jeh a, Pathen le pute jal a service ana nei a, tuni chan a ken jong athi nung jenga jong adam lai a tohsa kanei ahi. Chule abana, ka lhansem u hi ahahsa mama jingin, ka seitan mun jong akisuhmo in, ahinla tomngai tah a eisempeh, Pa Nehmang, ama in a contact a, abana Haoginlen apeh a, asem ho nge genthei dan u hi jan jongle, pung 6 pung 7 chan cheng ahin toh uva hita chu, phat limit umlou a sum le pai lo hijongle koiman hita chu mi na atoh lou ahin, eingailutna ho hi sang kasa in tuni in Haoginlen pa, pon khat kasilpeh nom e. Ama chu um le. A um lou ahile. Hoi nu ngo. Ka bol jong hi masan khat hing jo te ding hi. Abana mistri ho bana chun, ka naote, kei ka nunglang jouse thakhel in ka nu le ho kilungset dan hi ahile. Kei ka neo lai ka nu le ka pa toh loi khat tabang in ana um in. Ahile, keini ka hung kicheng hon in, ama hin ka nu le ka pa hi lang, ka jite langa ka nu le ka pa khat cha um lou nunga hung kicheng kai hon ama hin ka nu le ka pa hi nu le pa bangin agel in, ka nun jong ka nu le ka pa nang keiho u chu jouse sangin ama hi adot jo hon in ka nu vang vangin me neo le tui lai lai. Ho dinga sopi alungset dan ngailut dan ho hi asangin, ho ahung bei masat ni ka nun apulal dehset in. Na naote jo kakoi kati na hi pon ka sei ngam lou, ka lunggel ho jong hi chapang ho kom sa ama koma hi ka sei hi tin aho le jing in tuni hin langkhat a ka nu ka pa um tapon, keima pa jong um tapon, ka nu hi, ka naote ho jouse le insung min in ka nu hi pon khat ka seipeh nom in, hilanga hung jingpeh le kipa min te. Chule, mistri hi cheh cheh jongle Haogin le Mangneo hi. Amu nang pung sagi cheng hung um hon a. Ta chu ta bol hon a thil bol hon hi ken jong. Bang ho ve ho tile ka phai le nom ding, nom asa hon ning granite ngen ahi jeh a mani ho ha asa behseh hon a ta chu. Jan jong toh limit a pung a time um lou a toh hon ahin amani jong hi muffler khat khat ka opi lou in. Hoiya um hon a agenthei behseh hon a chung hon a ka kipah val e ti ka vetsahna, ka nopi tin te. Um hon lou ham o. Haoginlen, Mangneo. Lal behseh hon a um hon lou hi tan tin. Aloi nu ti ani. Thoibi le Naomi um hon lou. Mai ho jong hi nalai. Jong hi le kha kichih doh ding hi na. Hung kikap ti ho. Ka lungthim ama jing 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 in ka sei ding jong ka sei masat ding ka sei masat ding ka hepoi. Tulai ama hi hadam ka hung dam mo le si program jong ka man, kiso a ka man lou ding tam ka ti le Pathen ei lungset ka hung dam kit in. Kha, tu chunga hung lou na. Ajo le, mai ho anu om le hung ne. Hoi hung o, mai ho ti khel in. Anite ho jong mi banga sopi numei tam nei kahi pouvin, thilpha kabol nom in ahivangin ka u teni, ka u Kim toh ka u nu jong imacha kabol jou pon, hijongle nei hethem uvin lang, apa kin akichaina pen ahin, itobang in kingailu hen lang, kilungset hen lang hijongle tuchung hi leiset mihem hinkho a dinga lungthim a kangailutna chu kahin sunga ding ahitan, muthei a kangailutna natoh hi tuchunga achaina, amin kipha, amin a kin kibol hi achaina ahitan, kei kabol a pat hin kalung ahel in, kadammo lou in, ipi hijongle lungna chimsetna hiche kabol doh hi kei jong kakipah in Pathen kathangvah mong mong in, ipi hijongle tuni a U Hao chunga kakin gon nukhah pen a, houlimna kanei hichan chu hintin, sei dinga kilom kasei kha lou jong tamtah um. Hintin, hicheng chu hintin chule tuni a lasa dinga katep ho, khanglai ho, khanglai ho jongle, mimal a pen jongle chalonna ding themkhat khat kapeh nom in, amasan khanglai ho hung po. Kipah me, na pa Hao program a la ngaitah nei sa. Abang le, Nu Hoineihat. Kabol ding cheng kan bol doh ding nasa masang na. Ama jong hi. Tunia chenna jil in, ipi ti kisei ding ham, iham ipao kijahna lou hijongle. Simtel a, aman ana dei mama khat hi, sahdoh lou ding kanom pon. Akichen til lai a manglutna chunga kasah sah ji hon la khat ahin. A track ima ho jong hi, min asahna a kan ngansi sah jing ahin, chuchu aman ana sahdoh ding ahin. Chule Nenei, Hainei. One, two, okay. U Hao athi lai chun, anatna pat hin, anat thoh dan ho kavet. Agilkel, adangchah, ne theilou, dom theilou a ho kagel in. Anunga katom hao dan ho hi kagel ahile, hah kasa behseh. Kijapi lou behseh la khat hi kana jih. Semdoh ding, sahdoh ding jong kajah a chan kakiphalam in ahivangin kagel gel in. Tunia hi kasahdoh lou ahile, itia kasahdoh ding tam kangailutna, athoa kaseidoh theilou ho jong hi, hichea hi kaphondoh ding tai katin. A program jong hung ding hi mama tan, boldoh lou ding, imang jing ding. Kangailutna ho chu ikhat ding kagel le nom kasa, kanom thei pon. Nenei hi kasah sah got ahin. Chujeh a chu, tunia kakin a eikimanchahpi ho jouse koma jong avel a kipa thu kahin sei hin tin, kei seinom hichan chu hitan tin kasei khel. Hichu kaden. Nenei jong chu camera he u, camera keiman hin lang e atin kakipah behseh in kei jong kagel lou ding ahin. Kakipana jal a chu pon khat kavepi got. Kathilbol a kinot jing ma nei. Kasei ding ho hi kakisih doh ding in kalungthim boina namang lou kei in kachavei deh jing in. Kei phat chan chu hitan tin kasei khel kasei balam jong nei ngaidam in lang. Kasei lhing lou jong hi alhing banga nei gel ding uvin ti chu kahin sei nom e, kei phat chan chu tan te kakipah e. Amen. Nahoi kahin kipapi in. Adeh in thilpeh ijat, kipa thu ijat seina dinga jihdoh masat jong umlou a, nomtah kin nahon ahin la chu kahin kipapi in, kahin pachat mong mong e. Aban na chalou hitin, Pathen vahchoina la special number phat hin la dingin Nu Lhainei kahin kou e. Pa angsunga nomin choltan ti la ahin, hiche hi ka unu Kaonem in ana jih ahin. Tunai cha chu in a ahung in. Ama jong akisong lal in na jachat toh. Imang ding kati ahi, hung ti. Hijongle kei jong kagel ahile, kanom poi na. Akai chu mi semsah hitin, isah tah hile kati le ama jong, atuti le atin, lekha a an kipoh ahin. Kan jih phat ding ahi o ati. An kijih phat in alhi toh anap toh na hitia chu um. Kei jong kavet le, abu a chu kei jong kalhi asu le. Ama ala chang ajih alhi anap toh hitia chu keini ucha chu. Sun a hitia chun. Lunneo kahoupi lhon in ahile aman ala kai in sempeh lhon in na. Ala jong hi kakhum man lou ahitan. Jan lha a chu pung 2 lang chan la kana jil ahin. Kan sah khel jongle in ngaidam uvin lang kino the thu a kahin bol u ahi jeh chun. Pa angsunga nomin chol tan ti la chun sang e. Phat aban chal diu ahin, abana phat la dingin JC Luiang Baptist Church chule Umong kichai teng le JC Luiang Village Authority in phat ahin lah pei dingin kahin hetsah uvin, tuin houbung lang ho phat la dingin kahin tem e. Avela Pathen in phat pha eipeh jal in ama thangvahna kahin pe kit in, tunia hi houbung thalheng a hung ding kahi toh kilhon in, insung mite adehset in, nuhoi ahin, bangpi ahin, chule naothem ahin, hiche program hi insung mi in jong ahin sem a, tepna ihin nei uva ahile hijeng thei thil chu ahin, hijongle cha ahin dom uva, houbung in jong semkhom ute, ahilouva ahile nahon sem jeng uvin ti chan gei a chu houbung kisonpi umtah a ahin neiu ahin, keiho jong kakipah uve. Mijousen kisem khom thei hijongle, Deacon Board thalheng chun kei toh, houbung secretary pa toh, amaho insung mi in, Pastor quarter a kana sem khom u ahin, chan geiya houbung atahsan nau le, houbung ahin ngaichat nau chunga hin kipa thu kaphong e ti jong chu kasei hihen lang. Tengle achaina in, khosung alen chu hi naipon, midang mundang toh te dinga chu in lhomcha jong chu hi maithei ahin. Jongle, noi in, aum talou Pa Houchinthang, angailutna jong chu khat ahi nan, ajana pa hi nasatah in kakipapi in. Hijeh chun nute tunia hung khom ho, ahilou le khosung houbung sunga, a inneipu damna lai ho a dinga, nuhoinu in, Pa Houchinthang angailutna le ajana hi avetton thei tah ahi, tengle, chepi thei tah ahi, ti hi keima tah in jong ama chunga, hichan geiya a inneipu akhohsahna le ajabolna chunga hin kipa thu kahin phong in ahi. Pathen in a insung mite, ama ahin, chate, atu ahin, mabana jong Pathen in mapui jing uvin tin, inchen lam hihen lang, lhagao lam hijongle, tua sanga khangtou jo dingin phatthei boh tahen ti chu chaina pena kaseidoh hihen lang, houbung in, jinglam phailam tengle mun neocha amanchah thei ding hijongle, ngailut thilpeh khat kape nom uvin, hiche hi nuhoi in, imsan tiu le kipa um inte. Chan chu, keiho phat na tan tin. Kipa um in. Hijeh chun tuni, tulai gu le dai hat lai tah. Thu le la jat chom chom su lai tah ahi. Jongle, i sopi pa, Pa Houchinthang in. I dalhah nikho tah tah vang chu i kap uvin, i mau uvin, i lunghel nauve. Jongle tuni vang, hiche ni tah tah chu i talou jin. Ahitah ama hetjingna le ama geldohna, leiset a ama min anandohna dinga, hetjingna i ngailutna vetsahna chu tunai tabang lhansong doh kin program i man u hi. Tuni vang kipa jo te, ti chu kasei nom ahin. Kei, kasampi nu jong leng, Village Authority mina kahung doh hin tin, themkhat hin seibe jong leng, Houchinthang hi, 90 lai, 2000 vel lah chu. Tuilaira kana cheng kamun in, kei jong ama jong Tuilaira hi, nam khoma na kihetto kahin tan. Ahin chomkhat jouvin kahung kikhen in, chulai hin kahung cheng in le, ama hung cheng kit in, kahung kihetto hon in le, nom kasa in. Chuna chung chon a chun, keima private lunggel khat, ama koma kasei ding poi, kahin seibe kit leng. Kanaonu jong hi, inkote ho, simte ho khat toh kicheng ahi chun ipi ham, kagel lai chu kagel kah be, kagel be le, keima private na chu, simte ho siang chu kanaonu lhun te la kamo gel koma chu kavet kah le, kakilungset noi ni, asang chen, asang chen, hitia hinkho kaman na hon na hin, phat chomkhat jouvin nahung dammo tan, in dalha tauvin ahi. Hichu keima ni ka personal a themcha khat kimuto dan, kivop dan kasei hin tin. Ahile, ama hung dammo tan, i dalha tauve. Chan, hiche lai tah hi, ama dam kah, ti lai lai chen lang sot behseh lou. Ahung chen chen lai hi, khopu, vengpu ho, haosa ho po jong hin, khomite hon kangailut dan u le, kagel khoh dan u chu, authority member la kapansah peh u hin, authority member hi lai tah, hitia hi na dalha u hi. Koi khom khat vang chu le, i khovel lang ho, Tuibong toh kinai lang ho, noi lang khat lah khu na ve leu chun, kho khat chu, na chu mi khat chen lut nai le, alhompi na kum 3 beh achen tah a, houbung a lamkai pang thei lou, authority member la pang thei lou hi. Ahivang keiho vang kangailu in kalungset uvin, ahung lhun lhun in, VA member la kapansah peh uvin, athi chan gei apang e, ti chu tuna, Athilpha bolna la kan seibe nom tin. Ka seibe nom kit chu ama hi ka hena pat a, 90 khang lai pat a kan hena pat a. Mi pha hi ti chu jou a sei ho kon jong ja tauvin. Ti jong tuna gel a ka phondoh hin tin. Ahile, tuni, tu masang la khat chun, Lhanmol lang khu tin ka chi hon he soh kei diu hin. Amun khu kitoh mo jing ahi. Ya chau thu tin, neo khat leveling bol tu te, ti khat chu kihou nau ahi chun, JCB ka pui un ka chi le. Hansong na kidoi in, hansong kidoi in ka ve uvin ahile, ka vat chu, adung ka te le feet 10 lang phan, avai ka te le feet 6 lang phan. Ka lungkham ahi tai. Hitai la ni sei uva le vang dihlou lai tai. Ti chu. Ipi ham khat um tan. Ahin chi koimona thu ahipon. Tuni vang, authority hon, ka ngailut nau le, Pa Houchinthang, ka ngailut nau le, ka ja nau toh kikhen a. Ama hi, adung avai jong kite lou ba, lhingset a kibol e tin, ka phondoh nom e. Chuin tin, ahin, khosung mi ho le, insung mi ho koma, ka seinom khat chu, tu ka chi vang khu hitalou rai tai. Pa Houchinthang a chaina rai tai. Han vang ha sin siu te, lhansong bol lou ho vang chu kin ka ha da nom lou e. Ahi thei le lhansong do lou ding ho, ni la la khu vui ding. Lhansong do ding ho, lai lai vui ding, ti kei sa ding ho. Ana kihet chu chalu ti. Kung jong kibol ta ve mei thei. Ya chu lhansong do hi kingailutna sangpi nei thi nung man nung a. Hitabang bol ho e. Ka support cheh tah, authority ka support cheh tah ahi ti jong ka seidoh nom in. Chukit le, alen aneo vang chu le, authority toh ki concern lou a ibol lou diu. Authority toh kihoumatna lou a ibol lou diu. Tuna vang chu ngailut thilpeh dang ka nei pouvin, ka nei jou lou ahin, hiche ka ngailutna sangpen, offer tabang a ka phondoh chu hin tin, insung mite jong kipah tan, ikhat pi in la pi in la. Tu ka ibol diu a le, feet 6 le feet 4 khel a vang hi hung kiphal talou mei thei ti chu, hung kiphal talou ding a sei jong kisei la sai tai ti chu, ka seidoh kit in tin. Lai chu ibol khel ve ta, koimona thu ahipoi. I kipah nau jal a chu i kingailutna pau banjom a thu kan sei in tin. Khosung mite ho, ipi jong le, i sopi pa i ngailut soh kei uvin, i hongtho soh kei uvin, i mite jong i het diu ahi. Ajona ka seinom chu, insung mite ho, i neipa ni dalha tauhen lang hijongle, chen le gi lampang hin, kho khat veng khat a chengkhom, gikhom hita jiuvin, ipi ham, lungthoina ahilou le, lhasetna ahilou le, lunglenna, ti ho hi nanei lou be diu ahi tuna, authority level a, authority min a kahin temnau nahiuvin, ipi jongle i neipa um talou, mun chom a kicho tange lou le, mun chom a cheng tange ti ho hi, gel dau tin ahithei le. Lungmong sel a, napa, napu lupna, kho le veng, aputna ban ho hi, chate tuten napu jom kit uva, i chengkhom diu, gikhom diu hi, achaina kahin temnau hin tin. Aban kit a, authority member hi laitah dalha u hina ban in, thilpeh dang imacha nei u hijongle, authority member lou hi, hoilang lai gei gam kit u tam. Kho nei lheh ta chu mun tina lheh u hi di dan ahin. Am kham kham, ka jana uva sa nan, ka umna uva, i umna uva khat ve hung dingdoh le phante ni ja ni hon. Lheh lou jo kei kit ta le. Mi ko, pa me. Mi ko mi 10 lang kai uvin, jongle adang ho hi kin chom chom a doh u tan, ipi jongle, Pa Houchinthang ka ngailu uvin, ka ja uvin, ahi ti toh, hona hi chan chu kan phondoh nom, chang chu tante ka kipah. Aban na chalu hitin, tuhin Nu Hoineihat in lasahna phat in lahpeh uvin tin, cheo teng le, houlimna phat nei dingin, Chejol haosapu'n kiginna nei intin, chule insung mite hon jong achaina keiya seinom inei u le, phat khat in lah thei u intin, cheo teng le chun bepa in kipa thuseina ahin lah ding ahi. Hoi eimusah uva, Pa Pathen avel vel in kahin thangvah e. Ka nu hoi in ahung ahin sei tan na, chulai hi ka pa hou in adam laiya, ana ngainom mama ahin, hijongle simtel a, ihinkhoa kisa khalou ahi jeh in, kahin sah khel ahilou le, akaidan kahin thep lou a jongle, neina ngaithem ding jong kahin tao kit e. Nunnop jousea jou ding u ti la hin sang e. nopna, nunkhom nopna. Kumtuang a nop deu deu ding, kumtuang a nop deu deu ding, kumtuang a nop deu deu ding. Pathen ma puan vangset le sun jam jong min len ding u. Gilkial dangta thuah non lou in, gilun nom ten a kit ta ding. Gentheina te, gentheina te, kumtuang a thuah non lou ding, kumtuang a thuah non lou ding, kumtuang a thuah non lou ding. Jerusalem thanop nom a, si le na lusuk thapa. Album dasei tha toh lou in, enchim lou, et lou, et lou. Lalpa in a, Lalpa in a, dap louvin tol sing ding u, dap louvin phat sing ding u, dap louvin phat sing, phat sing ding u. Ka kipah e, ka seinom chu na, a track hi Simte pao va um lou, Mizo pao bou a um ahi jeh a chu Mizo track chu kahin man ahi, ka kipah e. Keiman mimal in personal in hung houlim ding kating. Ka kho thakhel uvin Pi Sejol, kho mipi thakhel ka hung houlim nom in. Ipi le, a battalion a hung kitol kahi jeh uvin, Pi Sejol a kon ahilou le Lamka a Pi Sejol khosung mi jouse, natouna mun cheh uva ding vang ding lom lom, na kidin lom lom sah pouvin tin, na khut hin tung le chun kipah uvinte. Tamtah ka hung ahi a. Hichu, ipi jeh a hi battalion khat ka hung ham tile, Pa Houchinthang hi, amaho family hi, houbung sung hihen, khosung hijongle, mi phate, thungaite, na, koima te, ipi ham, mi mantam te hi jeh uva chu, ka ngailut vetsahna uva chu, tamtah ka hung kitol ahi ti chu, kahin phondoh ahi e. Ka kho uva dalhah nung jong hin, Lamka langa akichon uvin. Chulai a Kanan veng opposite lampi gei a khun ana cheng uvin. Amaho chunga hi kipa thusei ding tampi kanei uvin na. Khosung mi hin. Lamka langa school kai ho bang, line gari a, passenger gari a, mi ho, imomo hon chang them hon tholu jongle, ahoute family hin phatah in koi tup pi jiu. Chapang hon ga kilah jiu, abang le ama lou, kilah kha ti ho vel bang. Tu jat a na boipi u hin, adihset hin, chi, hi thupi kasah in na. Phun lou, hak lou hel in, phatah in na boipi uvin. Ipi ham, keiho kho din, amantamna tampi me, chi dihset hi, manlu kasa lheh jingin. Ahinla tulang hin, chilang hin, ahung kichon tauvin. Ahung gamlhat thim jeh ham kahung khoi pha tai uvin na. Amaho na va kisa lheh mai thei uvin tin. Ipi le, ka kipa jal a chu themkhat kahin sei in tin. Keiho kahung kigot dan hi, tulai hi sum hol a hin, sum hol a ding hah mong mong. Job card hi thupi tah a kibol ta chu thinglhang a hi. Nidang phat dang a 6:30 AM a hi job card lip ka kilah u chu. Ale tu jingkah chu 6:30, before 6:30 AM a hi, 6:30 AM masa job card lip ka kilah chai u ta chu. He so kei chu la, i mai chang kilah ta jeh a chu. An lap lou tampi hung um ta chu. An lap lou khu, a so lha jing mi jam khat kom uvin. Dama ka kile uva, in langa khu ol cha khat a hi, sizing ka hung kibol ngai ding hin na. A thil um dan chu ka sei thu hin, ka hung jong chun 8:30 program dan a chu ana kihe, kei jong chun ka he vai gei kha in. Ka khoteu hin tin kei hin ka ting. Bazar a thil kipa thilpeh chu nom ahilou le ipi bol nom ho jong hi kibang man lou liu jeh a hung kilhai lut ahin. Ka hung lhun u chun iti dan a program hi bang kinoa program jong kipan nailou tia hi houbung ho ti, khosung mi ho ti thimo ka chan got thim ahin. Ahinla lhan lang program chu ka nai mil kha in na. Keiho mitmo hin. Lhan lang chun kilap lou ding mong hin, khuti lam kihe le themkhat, keiho jong hi, kigotna ding phat kan nei thei diu hin, ahinla, kang kigo man te hi. Ipi le, thi nung sanga lhan songdoh kiti jong hi, sum le pai nei man a hi koiman amo bol jong, amo bol thei lou chu. Ngailutna jao lou ahin na. Chuna chunga hin, Mangpi nu hin, amani nupa hin, ajipau, anu, apau angailut nau hi thupi kasa lheh jing in na, pachatna sangtah kahin pe uve. Itile, phat sot lut don la tang kating, kasei ma bang chun, bel jong hi, alen tah khat, athah sek khat in choh ding katin. Ale, lampi kahung lhun pung kavet le kidoi mong mong talou. Chulai a Lamka lam ka inkote koma kahung lhun ding tai kati le. Keiho jong kahung ding ve ti hung da vin hi bang kino kati. Kan la pau le bel jong hi athah kan choh man lou hi nei ten nei het thim diu chu. Kipa thilpeh mong mong. Timing kila phat phat program kichai nunga thil kipeh sangin la po po te tia hin kahung kigon hin na. Itile, ka Houchinthang hetjingna dingin kei le ka insung miten jong kipa thilpeh khat ka hetjingna melchih theina thilpeh khat kape nom uvin, chu kipah tah in san pe ti hi. Ti nai te, chuchan chu ka phat tan te, kipah e. Mangpi nang hung ta. Lai, lai, lai. Amasan, tuni kin a hung jouse naboncha chung uva, kipa thu kahin seiyin, tuni hin akigel dan a chu program a hin, hiche lai lhang jong hi dim jou lou mai thei tan akigel hin, a weather hoilou jeh chun hijongle, eima expectation khel in, mi ahung tam in kipa um in, katit jouseu hung tina hin, kakipah jingin, tuni hin, kapa chunga hi, tuni a hi kasei lou a le, kahinkhoa kapa thu platform, stage a kaseina ding um talou hin, chujeh a chu, kahung dingdoh a, kasei nom hin. Kapate hi, pasal hi, kapali ni hin, tua hi, Kapalin, kapasei, kapakhai, kapakhup, kapa hin tua hi. Adam seh seh hi, chulai a tou kapa hi, ama hi ahitan. Aban le, ni hi, kapate family lang hin seileng ni hi, ni tahbeh kanei, gang hi khat kanei, kagang chulai a kon um in. Gang vel khat hung ding o. Ama kho kagang hin gang kanei sunsun ama kho hin, kakipah mama jingin, kapate, vangsetpin kapate lamkai hi, kapate ho hi, adam theinau alhasam e ti di hin. Tua hi kapakhai seh seh in idampi u hitan, Pathen min loupi hen lang kapakhai in idampi jiuvin, mi abang khat apate khat jong um talou jong um in hijongle, kei kapate, kadoh thei khat aum nalai in. Abana kahin seinom chu, kapa athusim hi chomcha khat hin seinge. Keima het khamkham a, kaneo a kona insung kahung kimanchah tou dan u hin seinge, 98 kum chun Lamka langa kahung cheng soh in, Vengnom a kho kahung um u, Vengnom a kho lekha sim a kapute toh kahung um u hin, kapu Seiboi hin, kanu Lhing hin. Hitia chu kahung um tou, kapa hi 2000 kum chun ahung pension in, 2000 a pat chun, atamjo phat in a kahin mang khom uvin. Kapa hin a pension jou a hi kum 24 idampi nalai u hin. Kapa hi ahin dan hi, pachat umna, aumna tah khat, pasal ahina tah khat chu, asei khat chu asei a, abol ding atoh ding khat chu kitoh. Hitabang mi chu hin kapa hi, athuhana tah jong um in, kipa umna tah jong um in. Kapa hi, Pathen thu langa jong atahsanna khat chu ho lhingbut lou ho mihem ahin. Thil dang dang ho hi, subject dang dang ho hi isei a ihet lou ama jongle ama chun, hiche chun ihet lou joh hi, hiti joh hi ti chun phatah in, mi ahil in, kapa chunga jong hin kakipah mama jing. Kapa athina tah khat chu ahile, kapum phatna lou khat chu, custom chondan thu lampang hi hin, kapute ho Haokip a jong aning a kahet, aban le keiho phung sunga jong phatah a hita chu kimangcha thei jing mihem khat hin. Ka insung u boina um jongle ama thusei a pang, hita chu ama kalsong hatna pang hita chu um hin. Kapa hi, amihina hi, athipna lampang khat hi, chujong chu hin. Chule, mi kikhol thim tah, mi chip tah hin, asei jin, adam lai chun, final kana pangin, sum 20 note ati. 20 note chu, chulai a chu thinglhang a chu, in kisah le lang uva jong lou hin, bi in hin, bi ching ka kho, kathi ji, kasakhao a 20 kapuh jong, cheng 2 note kapuh jongle kapuh tal ji ahi tin. Kapa chu hiche chan a chu, mi chip ma hin, mi pontho hin. Kei hin, cha pasal kanei nailou jeh hin, kei a kona amin lou um naipon hijongle, athi 2024 kum June date 1 a thi hin, June date 8 ni chun, Tuila a Kou Kammang teni nupa cha hin nei lhonin, pasal hin chuchu amin ahin losah uvin Thangmuanlal hiche langa kon um un, kapa min lou hi, amin lou lampang a kahin sei a le khat ahi. Ahin khuman dan kahin sei tan, amin lou kahin sei tan, a service thu hi ahile, kei, kanu le kapa akichen masang hon a service ana hitan. Kei in kahet hi, kei pen a pat a hi kapa hi service hi kum 8 bang be hin. Ama service lang chuchu hin tin amin lou, aban le ahin dan chuchu kahin sei hin tin. Chule, kipa thuseina ding neocha khat jong kanei, kanun asei manghil jong um in tin. Chule, kipa thu ahi nai. Kasei khel ding chan in. Jania chu gu ha ju jeh chun pung 2 le keh lang chan hi, hol jong sa thei lou in ka um uvin. Kou Lunjang te chu hung lhung in, gu ju jeh chun hiti chun, ka um thei tapouvin. Nang ka tong thei pouvin. Hita chu insunga kimo um jing. Hita chu gu chu kimo nga jing hita. Lungdon mana chu hijongle. Chuchun Sangboi loi ho hin, Lhanga Pu Sang hin, Zalemuna, Naothim nao, Naolin hin. Chule ka kipa mama khat chu, kei dinga ka pute hijongle, chin sunga natong lou ding hijongle. Seimilin jong afel mama jingin. Ama chunga jong kipa thu kahin sei. ka pu te hin, kei insunga na tong lou ding hijongle, ka kin ka dong ni uva, ahung lhana ta, ka sanga dong ahi jeh chun, ei jong i naote tabanga kigel hin, i pu te hi banga, amang fel tah hung pan jeh in, kipa thu ka sei in, chule, Sijol a kona hung jouse hin. Chule ka nu pu te lang ho, Thingkangphai langa ho ahung uvin, amaho chunga kipa thu ka sei in, gamla mama jongle, tui le lang hihen lang, Thingkangphai lang hijongle, hoilai mun hijongle, sah le lhang, anai lah hihen lang, Demmang veng lah hihen lang, ka tip jouse aban le, kei ka inkote mong mong, ka bete, ka phungchan khompi kiti tan tin, ka insung mi ho jong sah le lhanga pan, gamla tah tah pan ahung uvin, ka kipah mama in, Tuibung lah hin, Singveng lang hin, Emmanuel lang hin, nabonchauva ka pa chunga tu akichaina pen a neihung lhatpi jiuvin kipa thu kahin sei in, abul langa kasei, kani teni hi, kani hi khat hi kamun khat hi kamu pon. Kapa sopi ho hi introduce, akichaina ding jongle introduce in bol nge. Kapa Khai hung dinpi hen lang. Ama hi kapa sopi te lah a damsun ahitan, aban le kani Laljaning, si hin tin, aban le, kapa te aji te ho, kanu Kim, kani hoilai um ham, chilang, chukho kani hin, aban le, kanu Lin, aban le, kanu Chin la, kanu Chin, kipa ume. Kasei manghil adang um dem. Aban le katute ho, janhi lah a pat hung hen lang tu jingkah a in dallut ho jongle nachung cheh uva kipa thu kasei nom in. Nabon uvin min vang chu kahin seidoh thei pon. Hijongle kakipah soh kei in. Hiche chen chu hin tin, ken kasei nom, kasei lhinglel lou ma jongle kingaithem utin, hiche chen chu hitante, kei phat, kipah e. Kipa thuseina insung benu in phat in lahpeh diuvin kahin teme. Program chu kavetna le, kapa min a um in. Hiche jeh a chu kakipana jal a kahung dingdoh na hin kei jong thusei thei jong kahi pon hinle. Pathen in tu chunga hitabang program vannoi leiset boina jat chom chom tamtah lah hitabang phat pha eipeu amasapen in, Pathen thangvahna kahin pe kit in. Tuna hung khom jouse a, nabonchauvin chibai kahin bol uve. Sijol a hin, Upa Chinthang toh phat sotpi ana kicheng in, aman jong, ama hi mi kitah tah, mi ngailu tah ahi jeh in keiho jong, ben in hin mang in, hiche chun keiho jong, amaho chunga hi akiphalam mama jing. Hiche langa hung cheng suh jou uva pat hin, ipi ham kijahtohna jong alhasam tan chutah le, behina jal a in, ipi ham jingkah nilhah a toh ding tham ding, ahilou le bol dinga kilom tahtah ho jong ana kibol talou. Hitia hi ana kium hih in tunia jong chu, min ho jong chu hung jao ding kagingcha tapon hijongle, ama jong kani hon a hung ding kati le ama ngap lal sia sui nai le kei jong. Ama chu hung tapon kei jong kipana jal a kahung dingdoh na ahi. U Hauchinthang hi, kagel a le, ama chunga hin imacha bol jou toh jou jong kanei hih in. Keiho hi, ipi ham, kalhasam mama uvin amaho chunga hin kiphatlamna lentah kanei uvin. Ama chungchanga kabol ding dol u, katoh ding dol u, imacha kabol doh jou pon le kakiphalam mama jing tunin, ama hi, amani nupa hi mi nunnem tah le vaihom them tah ahi hon. Chijeh chun tunin ama chungchanga hi dingdoh lou ding kanop lou jeh a kahung dingdoh na ahin ama hi ipi ham Mi toh kinel khalou, kina khalou ahi. Chuteng jongle, Mangpi nu jong hi insunga mi nunnem tah ahi, vaihom them tah ahi kagel a le. Kakipapi mama jing ahin, amani chunga hi hitobang mi tamtah in aboldoh joulou, hitobang kin bol, gel jongle ageldoh joulou. Agel a aboldoh joulou tamtah aum in, aman hitobanga apau nunga hitobang kin loupi tah in bol hi kipa um mama jing in, ajeh chu kin neocha ibol dia jongle ilunggim mama hi, hitobang mi hijat pi hi tuni a aman amaho chunga hung kikhop thei ho jong hi kagel a le, amaho ataonau le anunnem jal u, avaihom themna jal u ahi ti kamudoh in, amaho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Tunin jong kabol ding, katoh ding, imacha kaboldoh jou pon hijongle, kakipa vetsahna in kabol thei khamkham, Mangpi nun hung imacha kahin boldoh jou pon. Kakipah e, hichan chu. Phat hichan eihin puiu Pathen thangvah in um hen lang. Nungah Thitem in houbung la number 294, Thina Lui Gal a ti hi ana holdoh u. Labu choi um pouvin ajeh chu nganse thei pen tah kahin nganse ahin. Houbung la number 294, Thina Lui Gal a ti hi sah diu isah chai teng uleh, Pa Paubul Mission Secretary in phat chaina le ankong a dinga taona in nei ding ahin. Lai sah masang uvin chang khat chang ni kahin seidoh nom chu, nu hoi ahin, naote ho ahin, tuni nikho kin gon ho hi kave in, gal jou nahi tauvin, hijeh chun malam in kho ahi. Lungmong tah a inchen khosa jong nakisem diu ahin, Pathen in phattheina bouvin, jani nikho guju daikai ho akivet le tuni kitup tah a kin ho inei thei hi Pathen phattheibohna channau ahin, chuna chung chuna hansong kilom tah nasemdoh uvin, ahoulim hon jong asei tan, koi jouse nabol thei ahipoi, ngailutna jal a nabol u ahin, chule tuni kin gon ho jong lolhing tah in akichai in, adeh in nu hoi a dinga nakilhep na ding chu nalunga napohna naseidoh theilou jouse, la ngaitah giltah in nasemdoh in, asanu Nene jong athemin, hichun nangho jouse in malam in kho ahi, achesa phat hagel talouva, inchen khosa hi nomtah lungmong tah nakisem tah diu, Puldou Lhiso kana ho hi nalelhah uva, Pathen mapuina vanga inchen jong nasem diu hi katepna nom u ahin, kei hinkhoa dinga kidang tah khat chu kei hin kil kapum tho theilou hin. Tuni program kamu a chu kei hin pung 8 vel a an kine jita, pung 8 makhai a program kipat ding chu jou le an neh ding kiti chu kakigel le, kalungboi mama ahin. Ahinla Pathen in nangho nalungsetnau jong khat hin tin, kei kagilkel le kapum tho theilou, lunghan toh kinaicha um kahin. Ahinla tuni hi kagilkel lou ahi. Chujong hi Pathen in nangho nalungsetna jal u khat ahi. Hijeh chun hichan a Pathen in napuihoi uva, nalungset uva, nakhoto u hi lung-oi tah a malam in kho hi nikho naman diu ahi ti hi kahin tepna nom u hin tin, tuni kin gon a achaina chan a pan la ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, bonchauvin ana dingkhom u hite, houbung la 294, Thina Lui Gal a ti, khopi hoitah um e ti chu nasau hitin, isah chai teng uleh Pa Paubul in phat chaina le ankong a dia taona in nei ding ahi. Thina Lui Gal a khopi hoitah um e. Thina Lui Gal a khopi hoitah um. Aloupi ji koiman sei jou lou. Ji koiman sei jou lou. Chua ni lhung ngai lou, thingna jong pul ngai lou. Ni lhung ngai lou, thingna jong pul ngai lou. Chungsan a khopi nomtah a chu. Khopi nomtah a nom ta a chu. Chung kama leng chu eihuhhingpa le lhagao mangsa cross phunga lhutsoh u hite. Kelngoi hon la a lhalut u te. Hichu i ding uva van lal lukhuh hi ding. Chung sana khopi nom ta a chu. Chua ni lhum ngai lou. Thingna jong pul ngai lou. Chugama chu lhandampu le mithengte cheng. Chung sana khopi nom ta a chu. Pakai Pathen, hingjing hatchungnung, tuni nikho in aum talou ka ngai tau Pa H. Houchinthang Simten eidalhah nung uva tuni in insung mite hon Pakai ngailut lhansong dona kin hin gong uvin, boina hahsatna ho imcham lou hela, hiche kin gon Pakai angailut nau, vetsahna ama mel a dinga hiche kin gon in bolte ho damsel a chaithei a neikoi tah jal uvin, jona neipeh jal uvin nangma thangvahna kahin peuvin ahi. Tuni in Pakai, aum talou ka pauvin eidalhah ta jongle ama hinkho in Pakai tuni in kalah uva thu asei nalai in. Hijeh chun Pakai tuni in naloupina kamu uvin, Pakai namite ho tahsan ta hih jongle ahinkho uvin thu asei ti hi ama hinkho a konin kamu uvin, hijeh chun tunin Pakai ama hinkho a kona kajah ho le kajildoh ho hi tunia hung kikhompi ho jousen jong kahinkho uva hi kanei theina diuvin Pakai navangbohna ngaichan kataovin ahi. Jongle Pakai tuni kin dama kahin chai toh kilhonin, kin kibolna sunga bolkhel tohkhel, nangma lunglhai louna um khah le Pakai, Bungpu Jesu mina ngaidam kathum uvin ahi. Jongle tuin kin damsel a kachai nung uva Pakai, insung mite hon ngailut ankong ahin sem uvin, tunin Pakai ahin sem ho phattheiboh inlang, chule anei ho jouse a dinga jong tahsa le Pakai tidam ludan a pan thei dingin naphattheibohna ngaichan nakhut thenga kalhan in ahi. Tunin Pakai kin kichai ta jongle adin insung mite ho le houbung mi Pakai, akhomi, vengmi Pakai, tunia hung kikhompi ho jouse jong nanga kona lhagao lungmonna chun Pakai, adin insung mite ho kahiuvin, kabonchauvin, neiumpi diuvin nakoma kataovin ahi. Kaphate ho dama neichasat u kipa thu kasei uvin, neh dingte ho hin Pakai, ahung kikhom mipi ho jouse jong damsel a ka in cheh uva kile kahseuvin, Lhagao Theng umpina le thaneina chun khat chang cheh neiumpi tauvin tin, namin thangvah pumin, Bungpu Jesu Christa min in nahenga kahung taovin ahi. Kulsin chang dia kaphal lou hen, kasen angkoi namel lompoi. Damlai khun chung najal lai ni, lungin alang jinge. Angsung nomin choltan, nathoh lel thina um talou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhaolha damin nei nga un. Nasonsau nem damnoiya hin, vonsoi cheng toh tongdon vaimon. a sulnung ve ngam louvin, na vang ngaiyin ka nao. Pa angsung nomin chol tan, nat thoh lel thina um talou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhau lhadamin nei ngah un. Munpi ngai um khulsin jopa, Pathen gonsa sang mai tange. Na mel lum song kahin tung ui, lhau lha nomin chol tan. Pa angsung nomin chol tan, nat thoh lel thina um talou ding. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhau lhadamin nei ngah un. Gilkel dangchah umlou, kikhen umlou, lhau lhadamin nei ngah un. Lunghel in lhang tin ka gal dol e, lhum mei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dol le, la thah ngei le baza khungpi a thong e. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ngai chim pong kate van la thah ngei, a choi nau la ngei in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. O iti lunghel lungdon pul ka dou dem. O tuni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nom tah in ka leng dem. kalel tai Pakai, sit hen theina. O nei lhamon in na gam dam o ngai chu. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha, gol deite toh.